Siang begini ribet amat sih. Ah elah, raman-ramanan nih kok koper ini. Ya ilah, emang badan kita kecil lah, gede banget ini. Nah kemana nih lah, aus lagi nih kita bawanya nih. Waduh, kagak ada tukang warung di mari mah ya. Lah di saung doang. Aduh, no di atas kali no ada no. Aduh, kita mau jajan es dulu. Aus banget, keberatan kita. Nah ini nih, nah bener no kelempengan. Oh no di atas no ada warung no. Lah sepi amat ya, raman-raman ya pada kemana ya. Waduh, kan kita mau jajan es. Waduh, lah ada binatang ini doang ini. Aduh, kemana ya? Yuk, waduh. Weh, waduh. Pak, beli es, Pak. Aduh, aus banget nih kita, Pak. Lah kagak ada yang nyaut ya, orang kemana ya? Ilah, tenggorokan udah seret banget lagi nih. Aduh, Pak, woi. Waduh, gimana sih? Orang mau beli nih warung. Aduh, kalau kagak mau udah tutup aja, Pak. Kita udah aus banget nih. Kan kuratan kita bawa koper ini. Waduh, woi, Pak. Lah, kagak nyaut-nyaut bener-bener lah. Elah, kita pergi lagi dah. Mau di sono kali no, ada lagi no warung dah, biarin dah. Nah, orang haus banget dipanggil, kagak ada yang mau nyaut sekali ya no. Wah, ilah, benong lah bener-bener dah. Ah, tukang warung dah. Kwik, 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 kwik. Kelangak klinguk, kelangak klinguk, apanya klingukin. Waduh, wah, kagak ada temen nih hari yang mau kita ajak main. Wih, wow, kemana lagi nih? Kita cari dulu dah. Waduh, gak ada temen nih. Waduh, wah, ada saudara. Waduh, apa itu telepon? Lah koper lah. Ya ilah, masa nasi bungkusan nih. Iya, gue pinjam deh. Sini. Lah jangan apa? Ya. Ya, woi, waduh, sini lah. Ya elah, itu punya emak gua. Kamu domelin lagi mama gua. Ya elah, lu kan rumah lu masih jauh. Ya udah pakai dulu, pinjem. Ya duit. Ya udah, lu ambil sendiri deh. Lu kalau lu bisa kena. Woi, dud, badut lah, bener-bener lu badut lah. Lu gua lagi kausan ini, gua mau minum, gua beli es, gua aus gua. Iya, lu ambil dulu dah. Ya elah, dud, lu jangan lama sih, dud. Ya elah, gua kalau udah jadi gua. Ya elah, dud, ya lah. Woi, ayo deh, ambil deh. Ya, lu goyang-goyang lah deh. Ya lu apa muter-muter ngikutin gua. Dud, woi, badut. Lu dulu apa tuh? Itu punya untuk belum balik mama gua dasar. Ya elah, lu bener-bener. Iya, ini ambil tuh, lu. Woi, ya elah, kagak kena. Wih, kagak kena, aduh. Wih, lu ambil lah itu. Ih, wah, bener-bener si badut ya. Elah, aduh, baju gua badut pakai kelepas lagi nih. Lah, lu ambil lah. Nah, badut, Dut, lu gimana sih, Dut, urusannya, Dut? Ini kan gua mau pulang, Dut. Ya elah, nanti gua udah malam sama gua dah, kalau gua kagak dioin lu gimana? Ya, kalau gua malah gede, udah puyeng deh, nih, deh. Aduh, lu sih ngajak muter-muter mulu. Lah, lu lagi tas gua lagi lu ambil lagi, ya bener-bener. Nah, nih, lu punya lu ambil nih. Ah, ini bola gua dah. Puyeng dah, yuk, iya. Aduh, nih, lu lepas nih. Oh, gua juga malah gua puyeng. Aduh. Ya elah dah. Badut lu bener-bener lah punya temen sih. Aduh, nyiksa. Aduh, ih kagak.